Mwa se Arvind Dessou, le co-gérant de The Village Artisan. Nou fer enn ti restoran dan enn vilaz. Nou amenn enn ti konsep bien kreatif, artistik. Nou pre pou fer nou deziem ane ki nou ouver. Touletan, mwa ek mo gran frer, nou ti pe koze, parski nou ti pe manz extra boukou plas, kot nou apresie, nou kontan kan nou ale, nou kontan get tou zafer, nou kontan get prezantasion manze, nou kontan get enn tipe lekad kot nou ete, me toultan nou ti pe koze, nou dir, e, kan nou pou ena pou nou, nou fer li koumsa, nou fer li koumsa. Tre vit, mo ti pe deza travay dan enn konpagni textil, mo pran mo desizion pou mo arete. Tre vit, nou met lame ek nou ouver nou plas ki, wi, nou extra kontan nou desizion ki nou pran. Nou ti anvi les plas la, koumadir, enn plas dimoun bizin kirye, bizin bouze vinn gete, bizin mont sa leskalie vinn gete, e ki ena la. Fode vinn gete lerla pou kone ki pe sa. Enn zour, ti enn tifi ti vinn get nou, li ti pase, li ti manz enn ti manze, li kontan, koumadir, plas la, li vinn vizite. Li ti fer enn ti post, kot sa zour la, wi, sa zour la, wi, baz inn eklate. Apartir sa zour la ki vinn, so post inn vinn enn tipe viral. Dan nou deziem ane ki nou pe al termine, nou fini sanz nou meni, petet nou lor katriem meni. Li pa enn trial and error, me zis pou kone eski ki dimoun kontan e ki dimoun pa kontan. Aster nou meni, li konsiste, bon, pla tipik. Tipik vedir ki Morisien tre kontan. Minn bwi, nou fer ti minn bwi tradisionel, nou pa'nn fer tro extra, e nou, nou fer enn minn bwi ki dapre nou lakwizinn, dapre nou, nou reset. Nou ena nou minn frir, nou diri frir, ki, pa kapav dir dimoun pa kontan, dimoun manz pli boukou sa. E osi nou introdwir burger, wrap e panini. Kifer nou ti introdwir sa, e parski komansman kan nou ti pe fer, dimoun ti pe demann nou, e, kifer to pa met sa, kifer to pa met sa. Me la, nou si nou dir, be, li form parti avek kliyan la, si nou met enn zafer ki zot pou kontan, vedir toultan zot pou revini akoz sa. Me vre, nou met nou bann ti burger, ti burger tradisionel, nou bann ti panini bien tradisionel, ek nou wrap, e kot dimoun zordi zour la, zot tou kontan, kontan. Mwa, mo'nn introdwir le hot wings, le bann ti lezel dan diferan lasos. Sa bann ti lezel la, nou'nn inspire de Cape Town, ki ti tous mo leker net sa. Kan mo ti get sa baz la, mo dir, dimoun manz sa. Me la, nou dir, non, nou fer Morisien manz sa. Me nou, nou amenn konsep wings lor latab, bien prezante, avek enn lasos, kot zordi mo kapav dir se enn best seller. Ena dimoun konn nou zis akoz sa. Kote labwason, nou'nn gard li tre sinplis, Coca, Sprite, Fanta, tou sa bann zafer la. Me homemade isi kot nou, nou seye travay avek mojito. Mojito, se enn best seller. Alor, mojito pasion avek blueberry, li plat baz. Wi, dimoun kontan bwar zis sa, blueberry, pasion. Nou osi koumans fer nou bann labwason take away. Avan nou pa ti ena li take away. Wi, aster nou ena li an take away. Me ena osi bann zafer kafe frape, ena milkshake. Nou isi, nou gard bann zour, nou bann zour normal travay, se mardi a dimans. Dir, nou bann zour nou ouver toulezour, se 11 er a 2 er 30. Apartir 5 er 15, nou repran. Lerla, mardi a vandredi, oubien mardi a zedi, se, nou travay dapre trend. Normalman, nou mete, nou kapav la ziska 8 er edmi, si nou get dapre roulman, koumadir. Touletan, esey telefone, mem zot vinn sir plas pou manze, telefone, pas zot komann. E la, kan zot vini, koumadir, zot inpe plis alez. Korek? Zot pou trouve nou ena bann ti zwe ki nou garde. Nou donn zot lokazion zwe enn tigit, antretan nou prepar zot manze, me zot manze pa tarde. Bon, nou, nou sitie nou dan enn landrwa ki apel Melrose. Melrose, savedir direksion. Kan zot kit Kartie pou vinn Providence, ena enn semin bypass Bel Air. Savedir, si nou pe pran semin pou al direksion Bel Air, nou trouv dan premie landrwa Melrose, zis apre prizon. Enn gro batiman, anba ena boulanzri, farmasi, tousala. Si zot bizin plis de ransegnman, zot kapav kontakte momem lor 577 28 999, 577 28 999. E nou osi lor Facebook e Instagram. E bann ki pankor vini, mo dir zot, pa bliye, rann nou enn vizit tre vit. Enn gran mersi tou dimoun, tou bann kliyan, tou bann kamarad, tou bann fami, tou seki inn siport nou, tou bann kliyan fidel, zot pou konn zot mem. Mo espere nou pa aret la, nou kontign ankor plis devan, e demin kan nou pou bouze, nou pou al ankor lezot plas, nou pou amenn nouvo konsep, pa bliye, zot vinn get nou laba osi.